see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. I say come and see, oh, come and see. Come and see, oh, come and see. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Interesting puppies and mummies. Hilarious puppies and mummies. All right now, I've never watched this thing before. I never do. You never see anything. This one pass level. But that mama, abeg, make una come watch this kind thing. Dey make somebody laugh so tey. You no go fit comot from chair o. This one go sum your bum bum for chair round time. Ah, have you ever seen this thing before? I never do. Come and see puppies and mummies. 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 Created by Tunde Olaosebikan. Come and see. Directed by Samson Bayode. Come and see, come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Interesting puppies and mummies. Lionel. Lionel. Chelsea. Chelsea, ah! Let allow make I tell you true and fact. See, yesterday, Chelsea e never win because Drogba e no dey inside. I dey talk about Chelsea Ogogo wey dem dey drink. Ah, Chelsea drinking. Ah, no, don't tell me that was na hot drinking. I dey come. E dey yafu yafu. Sharp sharp. Take am. Bring two. Two na two I want. Guda biyu, yawa. Make e bring money. Ah, na gode. Ori awa me, ori awa. Kọjá, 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 tètè kọjá. Na thief o, olè, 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 olè. Olè, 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 olè. Olè, olè. Olè, olè, olè. Na thief o, olè, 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 olè. Olè, olè, na thief, olè, olè, olè. Olè, olè, ẹ mú, ẹ mú, ẹ mú, olè ní. Olè ní, ẹ mú, ẹ mú, ẹ mú, ẹ mú, ẹ mú, ẹ mú, olè ní, olè ní. Ẹ mú, ẹ mú, olè ní, olè ní, olè ní. Olè, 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 olè. Come and see, oh, come and see. Come and see, oh, come and see. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies. Na wow, you wan wash this your car well well this evening. So, you never ready? You never prepare for where I say make you go? Eh? Ejingolo, you mean this thing wey you dey talk? Wetin you dey talk? Say I dey follow you play like that before? Hey, ẹ gbà mí. This thing surprise me o. Wey be say na this evening go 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 go, you say make I go greet your mama. Choo, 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 choo. Wait, wetin dey do you sef now? Eh? I say make you go greet my mama. Say that one na crime? To go and greet my mama? Eh? Okay o. No be tomorrow you go go. Na today you go go. Because my spirit dey tell me say make you go today. Eh? Go greet my mama. Make you go today and come tomorrow. You go sleep there. Only one night. You know say na backyard your mama dey live. Why no go reach 1 hour? No. I no know wetin dey happen. My spirit just dey tell me say you suppose to go today. No be your fault. No be your fault now. I no go anywhere. Tomorrow morning, I go go. Abi if I no go this evening, your mama go die before tomorrow morning. Abeg, go, abeg, go sit down, John. Go sit down, John. Wetin dey do you? If I send you to go and see my mama and you no wan go, you refuse to go, that means you no get respect for your family. E don do you, Joe. You too like make you dey curse my family. Wetin I do you now? I carry family come marry you. Any small thing, your family, your family. I no like am. Instead, make you beg me, make you pet me, make you bring me down, make my head wey dey outside, make e come house. You go dey lecture mommy, you dey gbera mommy, gbera mommy. Oh, na that one you go dey talk. Na that one you go dey talk. Abeg, forget it, Joe. Forget it, Joe. I no go anywhere o. Wetin you talk? You no fit beg me? No. My baby, oh. Ah, oh, I no say make you beg me. Make you beg me. Beg me well well as your wife. Hey, okay, my baby. No vex, oh, my baby. Look, I'm begging you in the name of Jesus. Name of Jesus Christ, our Lord. Yeah, our Lord, yes. Okay, oh, I don hear. You don hear. I don hear. I go go. You go go. I don accept. Yeah. But you go do one thing for me, oh. Wetin? You go give me your car key. I wan carry motor go. No, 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 no. I no wan cry for now. And I no want your dead body now. I no want you make you die now. I no fit die. I know. We go put Lena. Forget, forget. If you wan go, follow me go inside. I give you your transport money. No be only transport money. You go give me money for mama. Ah, my baby! You know say I love you. Come and see Papi's and Mami's. I say, come and see, oh, come and see. Come and see, oh, come and see. Come and see Papi's and Mami's. Come and see Papi's and Mami's. Interesting Papi's and Mami's. Hilarious Papi's and Mami's. Wetin you dey do outside? Jide nko? And Mary? Papi? Mami, all of them dey. Eh, wetin you come dey do here now? No be your husband. No be your husband wahala no wan gree me enter. Wetin? My husband? Eh. Wetin you do? I no know, eh? Because I fail JAMB, eh? You no be exam you fail. Abi you kill person? Even though you kill person, the man I'm alive, you go enter house now. I wonder, eh? Mami, na only three times o, three times o, na I don fail am. Some people na 10 times they do before they pass, eh? Papi wan kill me. I no like wetin this papi dey do for my daughter. I no like am. Let's go inside. I go talk to am. See, Mami, you need to talk to am. You gats talk to am. Papi go dey be like, I go dey be like that. Papi, papi. Come and see, oh, come and see. Hello, hello, Chidimma. Eh? Asị gịnị? I'm coming to village next week. Yes, I'm coming. Okay. Okay, bye-bye. I don hear. Ah. Papa, I dey hungry. Wetin you talk now? Papa say make you give money, make I go buy something, make I chop. Me, make I give you money, go buy food? I no get money wey I fit waste on you. Eh? You no dey shame. Shame no catch you at all. Go meet your mama. wey dey support you for bad thing, e support you sotey you fail your JAMB exam. See your sister, e go soon enter university. And you still dey where you dey parabolating everywhere. You wear short, short, short dress everywhere. Ole, olodo. Come and see papi. Comot from my face. Come and see papi's and mami's. As Yoruba proverb dey talk am say, ojú lalákàn fi ṣọ́rí. I suppose to make sure say armed robber no follow me. Yes. Welcome. Yeah. Where that your yeye girl? Eh? That your stupid girl. Who's stupid? Ah, you no know your daughter, Olente? That ashewo girl wey you born. Ah, no, I no born ashewo. Over my dead body, I no go born ashewo. Make I tell you something. The meeting wey we do today, na your daughter word na im dey start. Yes, as she dey wear stupid cloth, yeye cloth, all the street, na im dem dey take talk say Olente na big ashewo, na original one. Yes, she be harlot. Hey, papi, papi, you disappoint me o. Which way? You disappoint me o. So my pikin don turn to the thing wey dem go dey take bad bad name dey qualify my pikin. Papi, and you dey there, you don die put there. You dey come here house to come dey spoil my mind for me. Papi, I no born ashewo, abeg. Shey she no dey do am? She no dey wear stupid cloth dey waka for street? Eh? Okay. Orente na ashewo. The time wey I born Orente, where you dey? Eh, I dey work for one hotel that time. You see, everybody see my life outside. You dey work for hotel. No be you go bring Orente come. You come pour Orente for my body, I come born am for you. Hey, how you dey lie? How Orente go follow me from my hotel where I dey work? Na here I come pour for you. See the lie. No, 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 no. How you dey lie? Eh? No be that your sister wey dey wear short, short knicker, short dress, na im Orente follow from your body. Oh, na the thing wey you wan tell me be that? Yes. Okay, no problem. The time wey me I wan marry you, I know how many girls wey you put for house. If not because of your papa, I no go marry you. Yes. What about you? No be your mama beg me before I marry you? If I know say na like this, you go get bad pikin for body, I go marry you. Thank you. You know wetin I wan tell you now? The day wey you don take head knack for ground, wey okada fall you down, wey you take head knack ground, I know something must fishy. Eh? You tell me say wetin? Wo, èwo ló forí ẹgbẹ́lẹ̀? Èwo lórí ètò gbẹ́lẹ̀? Hey, papi, abeg o. Abeg, I no want problem. I no want trouble for this house o. Papi, I no use my language curse you o. No use my language curse me o. No use my language curse me o. Ehe. Make I tell you something. They don call me for Owerri, for my town, say make I come marry one beautiful girl. I talk say me I no go marry am before, but this time around, as you dey do sef, I go go marry that girl. I go go marry am. There's nothing you can do. Oh! Hey! Owerri, yes. Abeg. That landlord wey dey call me for street wey I no answer am, na now I go go answer am. Hey, which stupid landlord call you? Which stupid landlord call you? Hey, mami, mami, I still like you. Na Orente dey cause problem between me and you. Eh? Try to call her. Na your daughter. Call her. Make she started dressing very well. The way wey e dey take dress, I no like am. Na dey jealousy my pikin because na Orente. See am as e sleep, na first lady. First lady. First lady for Owerri. First lady. First lady, my pikin na first lady for Owerri. Papi. The thing wey you go put this lady till where e die. Okay. That time you go comot for here. I take you sleep. Eh? I take you sleep. Me sef take you sleep. I take you. That people e dey think wey be say dem dey call theirself thief. Why e go carry Ghana must go? E carry am go. Later, later, dem no go know say na the thing e dey inside. E to say na God save dem. If to say dem carry that money go bank, say make dem come go save money. If that cashier open am like this, put hand inside, say make dem wan save money, come count am, come dey count dirty. Wallahi tallahi, wallahi, wallahi, ya zo. Allah. Na him be say that woman get sense o. Smart and sensible. Sensible. You know, the bag that the husband brought, the Ghana must go, full of money. No be small, God da oriente, God na. You know wetin, Ojungule, you know say I no dey waste time. You see that thing you don dey ask me since. Eh? No worry, I'm ready to give you now. True, you don agree? Wetin dey keep me? Sharp sharp, I don agree. Hey, praise the Lord! Hallelujah! Shey all those girls wey dey follow men wey be say God don answer their call, abi wey dem dey drive Ferrari? You no know say me too I wan drive Bentley. I wan make you buy Bentley for me na. True? Yeah, yeah, yeah. Hey, the thing wey you dey tell me be say the thing wey I don dey suffer for about 2 months, 3 months, 4 months, 1 year. So you don agree with that, abi? I no dey waste time. Sharp sharp. Sharp sharp, sharp sharp. True true, truly truly. See, you know wetin you do for me now? Yes. Eh? Just go bring out, show me correct money. Eh? Money wey be say I go see, wey be say go cash me. You understand? Money wey go lead me enter your motor. Eh? Show me. Show me. Show Come and see, oh, come and see. Come and see, oh, come and see. Come and see puppies and mummies. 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 I say, come and see, oh, come and see. Come and see, oh, come and see. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Interesting puppies and mummies. Hilarious puppies and mummies. I say, come and see, oh, come and see. Come and see, oh, come and see. Come and see puppies and mummies. Come and see puppies and mummies. Interesting puppies and mummies. Hilarious puppies and mummies. All right now, I've never watched this thing before. I never do. You never see anything. This one pass level. Father, mama, abeg, make una come watch this kind thing. Dey make somebody laugh so tey. You no go fit comot from chair o. This one go sum your bum bum for chair round time. Ah, have you ever seen this thing before? I never do. Come and see puppies and mummies. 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 Created by Tunde Olaosebikan. Come and see. Directed by Samson Bayode. Come and see, come and see puppies and mummies. Come and see puppies and